Only you. Ngày xưa quen em, anh nói rằng nào có một mối tình trên đời hạnh phúc. Hej, bolí mě nohy, klekni se. Co, jak se ti líbí procházka? Jsi těžká, prase. Cože? Měli to posát mě i druhou rukou. Ale lásko, já už nemůžu. Tak se odpočiň. Co? Tak se můžeš odpočinout při mytí nádoby. Až to mám dát, hej? Nebudu ti tady dělat služku, hej? Tak to nemusíš mít, když už nechceš. Nechci, no. Anh nói rằng nào có một mối tình trên đời hạnh phúc bằng mối tình chúng.